Puithiam hnaṭuannak a tumpi 1. A pum ih mei-ur thawinak. Bawipa in Moses cu Bawipa umnak puanthlam ihsin a ko ih Israel mi pawl in Pathian hnen ih thawinak an pek tikih thlun dingah a hnuailam daan pawl cu a pek. Zokhal Bawipa hnen ih thawinak a pek asile, a cawrual sung ihsin asilole a tuu le a merual sung ihsin a si pei. A cawrual sung ihsin mei-ur thawinak a pek ahcun raitluangmi cawcang a si pei. Bawipa ih cohlangmi a sinak dingah a cawcang cu Bawipa ih umnak puanthlam sangka ah a rak keng ding. Cule a cawcang ih lu parah a kut a suang pei. Cumi cu Bawipa in sual ngaihthiamnak raithawinak ah a cohlang sak ding. Cutawkah a cawcang cu a that pei ih Aaron fapa puithiam pawl in cawcang ih thisen cu Bawipa hnen ih an pek hnuah puanthlam sangka ih a ummi biakṭheng ih kapli ah cun an thlek pei. Cun a cawcang cu a vun a hawk pei ih a sa a can thluh pei. Aaron fapa puithiam pawl in biakṭheng parah cun zanthing an ret pei ih meisa an hmuah pei. Cule canciami sa cu a lu le a thau pawl thawn meisa parah an ret pei. Amah in a sungril pawl le a dunglam ke pawl cu a thlon pei ih puithiam in sa cu biakṭheng parah zatein a ur thluh pei. Himi cu Bawipa hrangah a rimthawmi mei-ur thawinak a si. Zokhal tuurual sungin asilole a merual sungin thawinak a pek asile raitluangmi tuucang asilole mecang a si pei. Biakṭheng ihsin saklam kapah a ṭilva cu a that pei ih a thisen cu biakṭheng ih kapli ah puithiam pawl in an thlek pei. Biakṭheng ihsin saklam kapah a ṭilva cu a that pei ih a thisen cu biakṭheng ih kapli ah puithiam pawl in an thlek pei. Cule a sa cu a can ṭheh hnuah puithiam in a zatein a lu le a thau thawn meisa parah a ret pei. Amah in a sungril le a dunglam ke pawl a kholh pei ih puithiam in thawinak sa cu Bawipa hnenah a pek pei ih biakṭheng parah cun a zatein a ur pei. Himi cu Bawipa hrangih a rim a thawmi mei-ur thawinak a si. Mi pakhat in vate cu mei-ur thawinak ih a pek asile thuro asilole laileng note a si pei. Puithiam in vate cu biakṭheng ah a keng pei ih a hngawng a merh that pei ih a lu cu biakṭheng parah a ur pei. A thisen cu biakṭheng ih kapah kangko in a thler pei. A cur le a cur sung ummi pawl a lak pei ih vutcam an retnak biakṭheng ihsin nisuaknak lamah a hlon pei. A thla in a kai pei ih a thla pawl cat lo tein a ruangpi cu a bauh pei ih biakṭheng parah a ur pei. Cumi cu Bawipa lungawitertu rimthaw thawinak a si. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 1.